Dan ketika Yesus sampai di kota ini, dia melihat kota ini gak ada pertobatan sama sekali. Tidak ada pertobatan sama sekali. Memang baik mereka sama Yesus, tapi bukan itu yang membuat Yesus menjadi senang. Karena di dalam Yesus tidak ada keinginan untuk popularitas. Supaya nama dia tenar. No way. Pengkhotbah yang sejati tidak pernah mengejar popularitas. Dan Anda bisa lihat dari tindak tanduknya. Amin. Anda bisa lihat dari tindak tanduknya, bukan hanya memegang perkataannya, tapi Anda lihat dari tindak tanduknya. That's it. Maka target dari orang tua hanya melihat anak-anaknya rukun. Betul kan? Betul Batu Berlin. Siapa yang punya anaknya lebih dari 3 di sini? Yang udah gede-gede, yang udah besar-besar tentunya. Anda tahu yang saya maksudkan. Sekalipun mungkin anak Anda yang satu, jadi seorang pejabat senior, gajinya 30 juta sebulan. Yang satu, seorang pengusaha properti yang berhasil, penghasilannya 1 M 3 bulan sekali. Contoh ini kan, saya hanya kasih contoh aja. Tapi kalau yang pengusaha sama yang pejabat senior sama yang tukang becak, anaknya juga tukang becak, berantem satu dengan lain, apakah membuat orang tua senang? Hanya orang tua yang hiper yang senang. Hiper apa? Hiper matre. Betul? Yang penting mereka setor sama aku. Amannya itu. Anakku janganlah berantem. Ya tapi Pak, udahlah janganlah. Yang penting kalian setor aja lah. No way. Hal yang sama denominasi organisasi seperti itu. Sepanjang Anda store, hidupmu pun semaumu, no problem. Tapi tidak Yesus Kristus. Tidak 5 jawatan. Haleluya. Dan jika Anda tahu bahwa kota ini datang dari atas, sedang mengekspresikan yang di atas di bumi ini, di kota itu banyak aturan. Ada kota yang gak punya aturan? Gak ada. Hukum rimba kalau itu. Itu Anda termakan dengan film lama saya yang pernah saya tonton, Mad Max. Wah itu kota yang gak ada aturannya, dador, syudor. Dan itu yang dikatakan oleh Brother Branham. Banyak orang ingin hidup lagi di zamannya Doc Holliday, di zamannya si Sitting Bull, nama-nama koboi-koboi di masa lalu. Ya kan? Ingin hidup di zaman seperti dahulu, bawa pistol, dador, dador. Gak ada hukum. Ada sheriff, tapi hanya figur. Sheriffnya hanya moderator. Ya udah mau tembak-tembakan, oke ya. 1, 2, 3. Brother, itu kota liar. Tapi kota yang datang dari atas. Sheriffnya bukan moderator. Sheriffnya bukan presenter. Sheriffnya penegak hukum. Siapa yang salah masuk penjara. Ada hukum yang harus ditaati. Ada warga yang harus dihormati. Dan setiap warga punya hak yang sama. Tidak ada yang lebih baik dari antara Anda, saya, dan kita semuanya. Tidak ada pengkhotbah yang lebih spesial di hadapan Tuhan. Amen. Semua memiliki hak yang sama. Tuhan memandang yang sama. Tuhan berikan hukum yang sama. Dan Tuhan hanya ingin umatnya, rakyatnya menegakkan hukum. Pelanggaran terhadap hukum ada penalti. Nabi katakan tidak ada penalti bukan hukum. Haleluya. Itulah kota. Jadi di dalam Anda sudah terkandung hukum. Secara tubuh fisik pun Anda punya hukum. Ada amin? Yes sir. Hukum Anda bukan hukum. Sama seperti yang saya teringat di dalam sebuah percakapan. Jadi kalau sudah marinir kemudian tinggalnya terus di laut, ya enggak lah. Ada percakapan kami itu. Jadi kalau sudah tentara angkatan darat terus tinggal di darat terus gak ada yang di laut. Hukum Anda tinggal di darat. Anda tidak bisa berenang seperti penyu atau kura-kura. Hukum Anda di sini. Tapi penyu, kura-kura, lumba-lumba, hukumnya adalah tinggal di air. Di dalam Anda dan saya sudah ada hukum-hukum itu. Dan hukum surgawi juga sudah ada di sini. Bahwa Anda akan terbang suatu hari kelak.
Amin. Dan seharusnya sudah terbang sekarang. Membumbung tinggi mengatasi ketidakpercayaan dan dosa. Untuk terbang menuju ke tempat yang kekal. Oh, haleluya. Kota yang seperti inilah yang diinginkan oleh Tuhan. Amin. Sehingga Yesus hanya berandai-andai. Di kota ini sudah semuanya kuberikan. Tapi tetap aja tidak bertobat. Ya gimana lah Tuhan. Beginilah aku. Masih kuusahakan. Masih proses lah. Benar. Anda hanya perlu memberikan hati sepenuhnya. Merendahkan hati di hadapan Dia, seorang yang mengadakan mujizat dan tanda heran dan pengajaran yang benar. Maka Dia akan memberikan sesuatu yang Anda tidak sadari. Sudah ada di dalam Anda. Dan dihidupkan. Sebuah kesadaran tentang siapa diri Anda. Kamulah kota yang datang dari atas. Kamu berasal daripadaku. Itu sebabnya Bapa memberikannya kepadaku. Kapan Anda diberikan kepada Yesus? Sebelum dasar dunia ada. Haleluya. Dan ketika Yesus datang melalui pesan di zaman ini, amen, melalui utusannya, Dia datang ke kota Anda. Ke kota Anda. Amen. Dia berikan semua yang Anda butuhkan. Dia berikan untuk memperlihatkan, inilah Yesus, inilah Kristus, inilah yang benar, inilah firman yang sesungguhnya. Maka hati Anda akan melihat, dan hati Anda akan percaya. Tapi lihat, ada kota-kota yang tidak mau percaya. Tidak mau bertobat. Dan kepada kota-kota ini Tuhan hardik keras. Khususnya Kapernaum. Dan di akhir zaman, kota pantai yang berikutnya adalah di wilayah barat. Kapernaum di wilayah timur. Los Angeles di wilayah barat. Ada amin. Dan Yesus menghardik kota tersebut. Tidak ada pertobatan. Karena di kota itu, California, Los Angeles, Tuhan kirim Brother Branham berkhotbah di sana beberapa sangat banyak. Sangat banyak. Anda bisa cek itu di urutan daftar khotbah Brother Branham. Anda bisa cek semuanya di wilayah kota-kota di wilayah California. Los Angeles secara khusus. Los Angeles, malaikat yang terhilang. Malaikat yang jatuh. Dan itulah sebuah kota. Dan kepada kota ini dikatakan akan lebih hebat tanggungan dosanya daripada Sodom. Bahkan mungkin Kapernaum. Jadi Sodom di sini dosanya, Kapernaum di atasnya, Los Angeles di atasnya. Kenapa? Karena Kapernaum bukan kota bisnis, bukan kota industri. Kapernaum mungkin kota pantai, mungkin kota pelabuhan dan sebagainya. Tetapi, dan hanya terdengar di wilayah tertentu. Tetapi Los Angeles, kota hiburan, industri, musik, film, fashion, mode, dan seluruh dunia dipengaruhi. Mereka datang ke kota itu, mereka menginjakkan kota itu, mereka melihat, mereka terkagum, mereka terperangah, mereka mengambil, mereka bawa pulang. Souvenir, cindera mata. Dan mereka berusaha untuk mengikuti dandanan yang ada di situ. Dibawa pulang ke kampung. Sehingga bahkan di Samosir pun Anda bisa melihat perwakilan Los Angeles. Anda bisa lihat? Sangat mengerikan. Tidak hanya yang muda, anak gadis, sampai yang opung pun tidak kalah. Di Medan Anda bisa melihat sendiri. Di Manado Anda bisa melihat sendiri. Ya, itu semua datang dari Hollywood. Kota fashion dengan pornografi dan dengan segala hal yang vulgar, yang sangat menjijikkan. Sesudah dilawat oleh anak manusia di masa hidupnya. Dan terakhir, di tahun 65, Tuhan mengirim nabinya berkhotbah di Hotel Baltimore di Los Angeles. Di hadapan para pengusaha, orang-orang Kristen, full gospel businessman. FGB MFI. Dan saya ingin Anda mendengar apa yang dikhotbahkan oleh Nabi ini. Karena saya ingin supaya Anda meresapi dan mendengar langsung suara itu. Sebuah hardikan, sebuah hukuman yang demikianlah firman Tuhan atas kota tersebut.
Anda harus mendengar suara Nabi ini langsung. Dan saya ingin Anda mendengar dengan seksama. Resapi hal itu. Karena Anda adalah kota. Dan setelah ini saya akan bicara tentang teks Yerusalem tadi. Jika Anda masih mau sabar. Amin. Anda sudah punya khotbahnya ini, yang dikhotbahkan dengan judul memilih seorang mempelai wanita. Di khotbah memilih seorang mempelai wanita. Di khotbah itulah nubuatan datang atas kota Los Angeles. Akan tenggelam ke dasar laut. Seperti pendahulunya kota pantai yang sebelumnya, yaitulah Sodom dan Kapernaum. Karena 3 kali anak manusia dinyatakan, yaitu adalah Kejadian 18, anak manusia dinyatakan, Elohim dalam tubuh manusia, dan Sodom dibakar dan tenggelamkan. Anak manusia Yesus Kristus, Kapernaum ditenggelamkan di wilayah timur, dan kemudian anak manusia di akhir zaman. Dan Los Angeles akan mengalami nasib yang sama. Anak manusia, jika ia sudah menyatakan dirinya, penghakiman sudah diserahkan kepada anak. Dan jika kita adalah kota, maka kita harus membuka pintu gerbang, mempersilahkan dia masuk, dan biarkan dia untuk mengerjakan apa yang dia mau. Dan Anda yang merespon, amin. Percaya, menerima dia, meluk dia, memegang dia. Rahasianya tetap tinggal dengan perkataan dia. Rahasianya untuk Anda tetap memiliki fellowship ilahi, turuti firman-Nya. Haleluya. Sudah? A few weeks ago, I was in a vision, and I was standing up on a high place, and I was to see the preview of the church. And I noticed coming from standing more like this way, facing the west, and coming this way was the lovely bunch of women. Stop dulu. Bisa dimunculkan bahasa Indonesianya, suaranya dimunculkan juga. Oke, tetap munculkan suaranya sembari Brother Daniel memunculkan bahasa Indonesianya. Dimulai dengan beberapa minggu yang lalu saya masuk ke dalam sebuah penglihatan prata yang mempelai wanita. A few weeks ago, I was in a vision, and I was standing up on a high place, and I was to see the preview of the church. And I noticed coming from standing more like this way, facing the west, and coming this way was the lovely bunch of women. Real nice dress, long hair, fixed nice in the back, sleeves, skirts down neatly, and they were all in a marching tune, like onward Christian soldiers marching as to war, with the cross of Jesus going on before. And as they passed by, I stood and there was something there, some spirit, God, and said, "There is the bride." And I looked and my heart was happy, and she went around this way and passed around behind me. After a while, when she come back this way, it said, "Now the modern church will come into preview." And here come the Asian church up. I never seen such a filthy bunch. Here come the other churches up, all the different nations. They look horrible. And I say this because I'm duty bound to tell the truth before God. And when he said, "Here comes the Church of America now to be previewed," if I ever seen a bunch of devils, it was that. Them women were stripped naked with an old gray-looking thing like a color of an elephant's hide. And there's hole in front of them with no upper part on it at all. And they were doing this kind of stuff that these dances that these kids do out here, that twist and stuff, and that kind of music going on. And when I seen Miss USA come up, I almost fainted. Now this is thus saith the Lord. If you believe me to be His servant, you believe me now. I wouldn't say that for nothing in the world. There's not enough money in all the world to get me to say that if it wasn't true. And when she come by, that was the filthiest looking thing I ever seen. And I thought, God, as hard as preachers and we brethren have labored to get you a bride, and that's the best we could do.
She was twisting, holding this in front of her like one of these hula skirts of a thing, holding it in front of her lower part like this, dancing and twisting like these kids do out here on these vulgar shows that they have. Twisting. That was Miss Christianity of America. So help me, by the help of God, that's what it looks like in his face. I could have fainted. I thought of all the trying and the preaching and the persuading, every one of them with bobbed hair. And they were twisting and carrying on, holding this in front. They come around where I was standing there with this supernatural being. I couldn't see him. I could hear him talking to me. He's right around me. But when they turned this way, they'd hold this, just twisting and laughing and going on, carrying on like that, holding this in front of them. Now me standing in his presence there and his servant. And of all I tried, that's the best I could do. I thought, God, what good did it do me? What good did it do all the crying and begging and persuading and the great signs and wonders and miracles that you showed, and how I stood there and go home and cry after preaching to him and things, and what good did it do me? And then I have to present something like that for you for a bride. And as I stood there looking, she passed on by, and you can imagine the back part of her with nothing on, holding this in front of her as she went shimming by like that to this twist, throwing her limbs out like that, and it was vulgar how she was carrying on her body, shaking around like that. Now, you say, what does it mean, Brother Branham? I don't know. I'm just telling you what I seen. And when she passed by like that, I looked at her, and I just got real faint. I just turned around and thought, God, I'm condemned. There's no need of me trying any. I just might as well quit. Miss Carl Williams, if you're sitting here in that dream that you told me about a while ago that you had the other night that's been bothering you, there it is. The steering wheel's taken from my hand. Then I just thought I just might as well forget it. I was gone. And all of it once, I heard it coming again. And coming up on this side, come the same bride that went around this way. Here come them little ladies again. And each one of them was dressed in their national garb from where they come from, like Switzerland, Germany, and so forth. Each one wearing that kind of garb, all long hair, just exactly like the one at the first. And here they was coming, walking onward, Christian soldiers marching as to war. And when they passed by the preview stand where we were standing, just all at once, every eye went that way, and then they turned back, and on they went marching. And just as they started going right up into the skies, this other one went up to a break of a hill and went down like that. These started marching right up into the skies. And when they went to marching, I noticed a couple of little girls in the back looked like they might be of some foreign girl, like Sweden or Switzerland or somewhere. They started to look around and I said, don't do that! Don't get out of that step. And as I screamed like that, I come to in the vision, standing there with my hand out like that. I thought, well, Amen. That's the reason I said what I have tonight. I want to ask you a question. Is it later than we think? Could she already be called and chosen? Sealed away? There won't be one extra one, you know. Could it be possible? Oh, yes. Oh, yes. Remember what I said the other day at the breakfast? In the pollen of breeding male and female, there's 1,000,000 germs goes forth. 1,000,000 eggs goes forth. But there's only one of them live, and yet they're every one just alike. 1 out of 1,000,000. Every one of them the same eggs and the same kind of germ. One of them lives, the rest of them dies. No one can tell which is the one that's a ripe egg, and, well, what about it? God has to decide that. Whether it's going to be a boy or girl, blonde or brunette, or whatever it's going to be. God decides that. Not the first one meets, but the first one God's decided. Maybe one come up here and one, if you ever notice in the test tube, to see them come together. I've watched it. God has to decide that. Every one of them just alike. But by election, the natural birth is by election. God takes 1 out of the 1,000,000. When Israel left Egypt,
on the road to the Promised Land, there were approximately 2 million people. Every one of them was under the same sacrificial lamb, or they wouldn't have lived. Every one of them listened to Moses, the prophet. Every one of them was baptized to him in the Red Sea. Every one of them danced the women with Miriam up and down the side of the seashore when God destroyed the enemy. Every one of them stood with Moses, and you heard him sing in the Spirit. They every one eat manna out of the wilderness that dropped down from heaven. New manna every night, which is a type of the message. Every one of them eat from it. But out of the 2 million, how many made it? Amen. 2. 1 out of 1 million. There's approximately 500 million Christians in the world tonight, counting Catholic and all. 500 million so-called believers in the world. If the rapture come tonight, that would mean if 1 out of 1 million was the count, I don't say it is, but if it was, 500 people in the next 24 hours would be missing, you'd never even hear of it. There'll be that many missing anyhow, it can't even be counted for. Then it could be happen to us, friends, like it did when John the Baptist came. Even the disciples said, why did the Scripture say? Why did the apostles or the prophets say? Why does it say that Elias must first come and restore all things? He said, I say unto you that Elias has already come, and you didn't know it. One of these days we could be left sitting here. What about the rapture before the tribulation sets in? It's already come and you didn't know it. All the bodies sealed in, just keeping it in step. Amen. I ain't saying it's that way. I hope it isn't that way. A friend, if we got a feel in our heart tonight that we should straighten up our lives and the things that we have done, let me advise you as a minister brother, and I'm going to say this for my first time over the pulpit. I've stretched out farther tonight on this than I have on anything else any time anyhow, before the public. Because I've had a great freedom in these meetings. If you believe me to be God's prophet, Amen. you listen to what I've told you. If there's one little tinkle of feeling in your heart, you go to God right now. You do it. Stop just a minute, man. Look at your creeds that you serve. Look in your churches. Is it just exactly with the Word of God? Have you met every qualification? Say, I'm a good man. So was Nicodemus and so was all the rest. They were fine. See, that don't have nothing to do with it. Yep. And women, I want you to look in the mirror. And look what God requires a woman to do. And see, in God's mirror, not your church mirror now, in God's mirror, and see if you could qualify in your life the spiritual bride of Jesus Christ. Yeah. Ministers think the same. Do you cut corners here to save somebody's feelings over yonder? Would you do this if it would put you out of the church? If you are feeling that way, my dear brother, let me warn you in the name of Jesus Christ, flee from that right now. Amen. And lady, if you can't measure up to the qualification of a Christian, not as a nominal Christian, but in your heart, and your life is patterned exactly like God's marriage certificate here says it has to be. And church member, if your church isn't like that, can measure up to God's qualification of His Word, Amen. get out of it and get into Christ. That's solemn warning. We don't know what time, and you don't know what time that this city one day is going to be laying out here at the bottom of this ocean. Oh, Capernaum, said Jesus, thou who exalted into heaven will be brought down into hell. For if the mighty works had been done in Sodom and Gomorrah, it had been standing to this day. And Sodom and Gomorrah lays at the bottom of the Dead Sea, and Capernaum's in the bottom of the sea. Thou city, who claims to be the city of the angels,
who's exalted yourself into heaven and sent all the dirty, filthy things of fashions and things to even the foreign countries come here to pick up our filth and send it away. Because your fine churches and steeples and so forth the way you do. Remember, one day you will be laying in the bottom of this sea. You're a great honeycomb under you right now. The wrath of God is belching right beneath you. How much longer you'll hold this sandbar hanging out over that, when that ocean out yonder a mile deep will slide in there, plumb back to the Salton Sea. It'll be worse than the last day of Pompeii. Repent, Los Angeles. Repent, the rest of you, and turn to God. The hour of His wrath is upon the earth. Flee while there's time to flee, and come into Christ. Let us pray. Dear God, when my spirit is shaking, my heart is dropping teardrops of warning. Grant, oh God, that men and women will not think of what I've said as a joke, and the church people will not think of it as something that was prejudice or against them. May they see, Lord, it's in love. Thou bearest me record, Almighty God, that up and down this coast I went year after year proclaiming your word. Bear me record, oh God, if it would happen tonight, I've told the truth. Thou knowest this vision of the bride is the truth. Amen. I've took your name by it, Lord, and said it was thus saith the Lord. And I feel that I'm conscious, Lord, of what I'm doing. So I pray Thee, Lord, in Jesus' name, let people shake themselves tonight and flee from the wrath that is to come. For Ichabod is wrote over the doors and over the nations. A black check mark has come across it. The Spirit of God is grieved away from it. And they're weighed in the balances and found wanting. The feast of King Nebuchadnezzar has repeated again with drunken parties and half-dressed women calling themselves Christians. Oh, God of heaven, have mercy upon a sinful world and a sinful people, Lord, as we are tonight. God, I'm trying to stand in the breach and ask for divine mercy, that you'll speak into this crowd tonight and call your bride to attention, Lord, to march not by the sound of any creed, but by the sound of the gospel of the Lord Jesus Christ. Grant it, oh God, let it be known this night that thou art God and thy word is truth. While solemnly in the face of this people, we call them to attention of thy word. In the name of Jesus Christ, I pray for them, Lord. They have seen you beyond any shadow of doubt move across their crowds and tell them what's in their heart. Thou knowest, Lord, that right now what's going on. Thou knowest that to be truth, oh God. And I pray Thee in Jesus' name, let the Holy Spirit intercede again, Lord, and pull from this audience, Lord, those who are written in the Lamb's Book of Life. Grant it, oh God, I pray with all my heart. These people naturally, Lord, would give me the last penny they had to support the message. They'd do anything that they could, but oh God, when it comes to coping with it and coming into it, I pray, God, that this will be the night that you'll reward them and pour down your Holy Spirit upon this convention. And may there not be a frolic or jumping around, but a weeping and a crying and a repenting, holding on to the horns of the altar while we see judgments rolling beneath us tonight. Grant it, God, I pray as sincerely as I know how, in the name of Jesus Christ. My brother, sister, I don't know what more to say. If I found grace in your sight by the power of God,
if you believe me to be His prophet, this is the first time in public I've ever said that. But I feel a strange warning of some sort. I'm not prone to this, you know I'm not. I don't act like this. I hesitated to speak that message and say those things. I run sideways and everything else to keep from doing it, but it's been said. And it'll stand at the day of the judgment as a witness that I've told the truth. That's thus saith the Lord God. Oh, Pentecost, run for your life. Flee to the horns of the altar and cry out before it's too late. For an hour will come when you can cry and it'll do no good. For Esau sought to find a place of his birthrights and couldn't find it. I commit you, old California, old convention of the full gospel businessman, who I love, who I've left and strung to with all my heart. I commit you to Jesus Christ tonight. Flee to Him. Don't let the devil ever cool you off from this. Stay right with it until you're everyone filled with the Holy Ghost in so much that it'll make you come to this Word. That'll make you women straighten up. That'll make you men straighten up. If you say you've got the Holy Ghost and won't cope with the Word, it's another spirit in you. God's Spirit is on His Word. The Messiah, the anointed Word. The bride must be a Messiah. The anointed Word. Let us stand to our feet in the name of the Lord Jesus Christ. If you never hear my voice again, the God willing, I'm sailing to Africa in a few hours. I may never return, I don't know. But I tell you, with all my heart, I've told you the truth. I haven't shunned to declare to you everything that God has told me to say. And I've said it in the name of the Lord. It's a solemn moment. I don't know how to express it. I've tried to leave the pulpit 3 or 4 times and I can't do it. This is a solemn hour. Don't you never forget it. This is a time that maybe God may be making His last call. I don't know. He'll make His last call someday. When? I don't know. But I'm telling you, according to that vision, it looks like that bride's about finished. Look at the nominal churches coming in. When the sleeping virgin come for oil, she failed to get it. The bride went in, the rapture went up. While they went to buy oil, the bridegroom come. Are you asleep? Wake up quickly and come to yourself. And let us pray, each one like we were dying in this minute, in the name of the Lord. Let's each one pray in your own way. God Almighty, have mercy upon us, Lord. Have mercy on me. Have mercy upon us all. What good does it do, no matter what we do, if we fail in these things? I stand and ask for mercy, oh God, before this great city sinks beneath the sea and judgments of God sweep this coast. I pray, God, that you'll call your bride. I commit them to you now in the name of Jesus Christ. Haleluya. Amin. Anda sudah mendengar suaranya kan? Anda melihat apa yang diucapkan oleh Nabi Tuhan dengan segala keseriusan. Jika binatang punya naluri, gempa segera datang, menjauh dari gempa. Anda sudah mendengar, belum baca? Los Angeles akan tenggelam ke dasar laut. Kapernaum sudah tenggelam ke dasar laut. Sodom Gomora sudah tenggelam ke laut mati. Seharusnya kita menjauh. Dan kota itu sudah dikutuk. Dan saya tidak percaya bahwa ada orang percaya tinggal di kota itu. Jadi Anda bisa melihat bahwa eksekusi akan berlangsung atas kota ini. Tetapi dakwaan hukuman sudah dilepaskan. Dan siapapun yang tinggal di kota itu, jika adalah orang percaya, tanda kutip, percaya pada pesan, tapi tinggal di kota ini, tiba waktunya kota ini tenggelam, Anda tenggelam. Pesan hanya tinggal pesan. Pesan tidak akan bisa menolong Anda.
Tetapi pesan sudah memperingatkan kita. Jauhi. Amin. Dan jika ada kota yang bisa bertobat, ada kota yang tidak bisa bertobat. Jauhi kota yang tidak bisa bertobat. Jika Anda ingin selamat, jauhi dunia ini. Jauhi dosa. Jauhi angkara murka. Jauhi hal-hal yang kemunafikan. Jauhi hal-hal yang berasal dari dunia ini. Seperti Nabi katakan, apakah Anda memenuhi persyaratan sebagai mempelai wanita? Amin. Itu yang dikatakan Brother Branham. Dan Nabi katakan, untuk pertama kalinya di hadapan publik, saya katakan, jika Anda percaya bahwa saya adalah Nabi Tuhan. Brother Branham memberikan statement, dia tahu siapa dirinya. Haleluya. Dan tiba waktunya panggilan terakhir akan datang. Dan pastikan Anda adalah kota di mana Yesus memperoleh tempat dan tinggal di rumah. Sehingga kemuliaan Allah memenuhi kota tersebut. Haleluya. Karena Anda adalah kota itu. Dan hanya ada satu kota yang diberkati. Yaitulah Yerusalem. Dan hati kita menangis. Nehemia menangis, Ezra menangis, orang-orang Israel yang sungguh-sungguh menangis ketika mendengar Yerusalem menjadi puing-puing. Pintu-pintu gerbangnya terbengkelai, bait suci runtuh. Hati mereka menangis, hati mereka menjerit. Hati mereka sudah memutuskan, ayo kita pulang. Kembali Daniel berdoa, berkabung, mencurahkan abu ke atas kepalanya, memohonkan pengampunan atas nenek moyangnya, atas bangsanya, atas dirinya sendiri. Dan Tuhan dengar doa dan Tuhan bawa mereka pulang. Dan coba teks lagi. Anda jangan berpikir bahwa kota itulah kota Yerusalem. Itulah Anda. Itulah Anda. Itulah saya. Ketika Anda melihat hidupmu gak beres, bait suci porak-poranda, tembok-tembokmu runtuh, pintu-pintu gerbangmu berantakan, Anda nyaman? Tubuhmu masih di pembuangan. Karena inilah tubuh orang berdosa. Inilah tubuh yang berdosa. Tapi yang di dalam, Nehemia. Yang di dalam, Ezra. Yang di dalamlah Israel sejati. Dan ketika Israel sejati melihat tubuhmu tidak mau turut pada firman Tuhan, tidakkah sesuatu jeritan tangis? Berdoa dan mohon, berkabung, memakai pakaian kabung, mengambil abu, mencurahkan ke atas kepala. Tuhan ampuni tubuh yang berdosa ini. Aku tidak ingin bait suci terbengkelai. Ada amin. Ketika Anda melihat tubuhmu tidak mau taat, tubuhmu tidak mau merendahkan hati, tubuhmu tidak mau melakukan firman-Nya, tidakkah Anda menjerit yang di dalam? Menjerit dengan suatu jeritan yang ilahi. Perbaiki Tuhan. Rontokkan semua arogansiku Tuhan. Rontokkan semua kesombongan dan keangkuhanku Tuhan. Haleluya. Amen. Karena tubuh ini hanya mengekspresikan apa yang di dalam. Tidakkah itu Anda nyanyikan? Apakah Anda menyanyikan lagu, mari kita bangun kembali Yerusalem, tembokmu telah runtuh. Oh Yerusalem, Anda masih memandang yang sana. Anda tidak bisa melihat yang ini. Apakah Anda menyanyikan Anda sedang memandang sana? Anda tidak bisa melihat yang ini. Ini Yerusalem. Anda lihat Yerusalemmu. Anda lihat Yerusalemmu, apakah sudah berdiri pada posisinya? Apakah di tengah-tengah kota itu ada bait suci? Di mana hadirat Tuhan? Di bait suci. Di mana Yesus tinggal? Di dalam kota. Di mana hadirat Allah tinggal? Di tengah-tengah kota. Karena bait suci itu harus menjadi center pusat dari kota tersebut. Haleluya. Amen. Lihat. Ini bukan nyanyian tentang hal yang akan datang. Walaupun ini juga akan datang. Tapi akan datang Anda miliki yang sekarang. Karena yang akan datang harus berlangsung sekarang. Ini juga bukan nyanyian Nehemia yang sudah berlangsung kemarin. Yang kemarin harus ada angkat dari sejarah untuk menjadi yang hari ini. Haleluya. Lanjut, sister. Gerbangmu telah diinjak dan baitmu runtuh. Siapa yang menginjak? Musuh.
Apa yang menyebabkan Nebukadnezar, Panglima Nebukadnezar menginjak Yerusalem? Ketidaktaatan Israel. Jadi apa yang membuat Anda kehilangan sukacita? Apa yang membuat bait sucimu diinjak-injak oleh musuh? Ketidaktaatanmu terhadap pesan Nabi Elia. Amin. Jangan melihat jauh ke depan, jangan melihat sejarah, lihat hari ini. Lihat dirimu, Yerusalem. Namun aku tak akan lupakanmu, Yerusalemku. Oh, haleluya. Penghiburan bagi Anda. Amin. Oh Tuhan, Engkau tahu kelemahanku. Aku berusaha untuk memperbaikinya Tuhan. Engkau tidak pernah lupakan aku. Terima kasih Tuhan. Tolong aku. Lanjut. Sebab Engkau kota kudusku, kota kebenaran. Dia ingin sebuah kota, tempat untuk tinggal. Melkisedek, Raja Salem. Raja dari kota kebenaran. Kota yang setia. The city of the truth. Dia harus datang dari hati Anda. Haleluya. Dan hidup Anda memanifestasikan sang Raja. Oh brother. Maka aku utus hambaku Nehemia. Dia utus Roh Kudus. Untuk apa? Memimpin Anda. Memimpin saya. Untuk apa? Supaya tanganku taat. Supaya telingaku taat. Supaya mataku taat. Memperbaiki bait suci. Haleluya. Praise the Lord. Dipimpin Nehemia. Kuatkan tanganmu untuk membangun. Kuatkan hati. Kuatkan mata. Kuatkan telinga. Kuatkan pikiran Tuhan. Robah pikiranku. Untuk menyelesaikan pembangunan. Satu tangan dengan alat. Pedang. Satu tangan dengan perkakas. Lihat. Anda diberikan firman pedang. Anda diberikan segala perlengkapan. Tukang. Haleluya. Roh Kudus yang akan memberikan kemampuan Anda untuk bertukang. Membangun Yerusalem. Bangun dirimu. Bangkitlah. Membangun kembali Yerusalem. Mari bangkit, brother. Jangan pernah terpuruk. Dan jangan mau diinjak-injak. Karena Yerusalem ada waktunya diinjak-injak. Dan periode itu disebut dengan zaman-zaman bangsa kafir. Dari mulai kepala emas Babel sampai ke Kaisaran Romawi. Tapi tiba waktunya Yerusalem dipulihkan. Maka prinsip yang sama jika Anda dan saya Yerusalem, Babel menginjak saya, media Persia menginjak saya, Yunani menginjak saya, Romawi menginjak saya, tapi tiba waktunya aku akan memulihkan. Haleluya. Tiba waktunya kota itu tidak lagi diinjak oleh bangsa kafir, oleh penyembah berhala. Ini tidak akan tunduk kepada penyembahan berhala, karena Sang Tuhan dari surga telah turun memenuhi hidupku. Roh Kudus yang dijanjikan pada hari itu kamu akan tahu, aku diam dalam kamu dan kamu diam dalam aku. Amen. Bangkitlah membangun kembali Yerusalem. Kuatkan dan teguhkan. Jabat tangan saudara-saudarimu. Kuatkan dan teguhkan. Kuat saudaraku, kuat saudariku. Haleluya. Amen. Be strong and take courage. Jangan lemah. Kalau ada yang lemah, kuat saudara. Amen. Lanjut. Aku Allahmu menyertaimu. Immanuel. Dan dia tidak hanya Immanuel. Aku akan menyertaimu dan memenuhi kamu sampai dengan kesudahan. Oh brother, lihat janjinya. Dia setia. Bagimulah tugas ini. Anda dipercayakan. Saya dipercayakan. Kita satu tim. Jadi mari bangkit membangun kembali. Yerusalem dikuatkan kembali. Yerusalem harus kuat lagi. Dia harus dipulihkan. Ini masanya restorasi pemulihan. Yerusalem. Terus habis. Si musuh pun semakin kuat tiap hari. Tergantung apa yang Anda beri makan ini. Tergantung apa yang Anda makan. Anda kasih makan dia dengan daging, maka si beruang semakin kuat. Anda kasih makan singa dengan daging, singa semakin kuat. Anda kasih makan si anjing hitam, maka anjing hitam semakin kuat. Amin. Dan makanan tidak bisa dibagi-bagi. Maka si kepala suku Indian berkata, kemarin anjing hitam yang menang, karena aku kasih makan banyak.
Sehingga anjing putih kalah. Tapi sekarang pengkhotbah, anjing putih yang menang. Dengan cara apa Anda memberi makan anjing putih Anda? Dengan firman yang murni. Dan mengesampingkan segala perasaan, praduga, prasangka, emosi, sensasi, perasaan yang lain-lain. Singkirkan semuanya. Karena itulah makanan daging Anda. Paham itu? Itulah makanan daging Anda. Itu bukan makanan jiwa yang harus dipulihkan. Karena di dalam firman Tuhan tidak mengandung perasaan dan sensasi. Baptisan Roh Kudus tanpa sensasi. Itu makanan bagi orang percaya. Haleluya. Jadi musuh semakin kuat tergantung Anda. Paham? Jangan salahkan setan. Karena setan harus semakin kuat. Tetapi apakah Anda dipengaruhi setan? Jangan biarkan musuh mencuri sukacitamu. Mau patahkan semangat kita. Dia semakin kuat. Dan dia berusaha untuk mematahkan semangat Anda untuk melayani. Semangat Anda untuk menghidupi firman Tuhan. Semangat Anda untuk menghidupi kehidupan Kristen yang benar. Dia berusaha untuk mematahkan Anda. Karena ini tergantung cuaca. Ini tergantung cuaca ini. Kok lagi panas, Anda pasti, panas sekali ya. Udah panas, tambah lagi kena senggol. Dang. Panas lagi tambahnya, kena lagi dampratan. Udahlah, double lah panas teriknya. Panas terik yang sudah 33 derajat di luar, tapi di dalam bisa 42 derajat. Aneh itu. Jadi kalau medis mengatakan Anda demam, tapi kok tubuhmu gak biasa aja, 33 derajatnya tubuhmu. Tapi kok di sini 42 derajat, ada yang aneh. Brother, jangan biarkan terik panasnya neraka yang sedang membakar dunia ini. Anda pun turut dipanas-panasi. Patahkan semua. Larilah ke tempat kota perlindungan tersebut. Di situ ada temperatur yang perfect sempurna. Haleluya. Jangan biarkan dia mematahkan. Namun Allah sudah berjanji, kita pasti menang. Jadi bagaimana penghiburan Anda ketika dia meronta? Ketika si Sanbalat dan Tobia. Ini Sanbalat dan Tobia. Roh Anda adalah Imam Elyasib. Tapi jiwa adalah Nehemia dan Ezra. Haleluya. Amen. Imam Elyasib kompromi dengan Tobia dan Sanbalat. Karena Sanbalat adalah daging Anda. Tapi Nehemia dan Ezra, firman Tuhan. Demikianlah firman Tuhan. Amen. Haleluya. Tergantung Anda mau roh Anda seperti Elyasib, atau roh Anda dikuasai oleh perintah dan instruksi Nehemia. Siapa yang menyertai Nehemia Ezra? Dua nabi, Zakaria dan Hagai. Ada imamnya? Imam siapa? Saya pun lupa. Anda baca itu. Dan ada rajanya? Ya, siapa dia? Bupati Yehuda. Gubernur, siapa dia? Zerubabel. Sehingga Anda punya raja, imam, nabi. Namun Allah sudah berjanji kita pasti menang. Oke? Jangan kendorkan tanganmu. Kerja terus, kerja sambil ini pegang pedang. Aneh kan? Pegang pedang tapi ini bisa kerja. Oh, praise the Lord. Oke. Berjuanglah, selesaikan. Pastikan dalam diri. Selesaikan, brother. Sampai Anda bisa menancapkan akan bendera itu. Paham? Ketika skoci Anda sedang berlayar menuju ke pulau untuk direbut itu, bawa bendera itu di tasmu dan angkat senjatamu. Pastikan bahwa bendera itu tidak akan di tas ransel Anda. Bendera itu harus berkibar di atas puncak pulau itu. Anda harus menancapkan itu. Makanya itulah sebabnya monumen yang paling terkenal adalah ketika tentara Amerika menancapkan bendera Amerika di Pulau Guam. Betul kan? Itulah monumen Perang Dunia Kedua. Ditancapkan akan panji suku Yehuda. Selesaikan tugasmu. Jangan cengeng di situ. Gunung ini akan jadi rata. Zerubabel. Tidak akan ada gunung yang bisa menghalangi Anda. Kau sendiri kan lihat. Jangan patah semangat. Pandang Kristus. Looking away to Jesus. Berpaling pada Yesus. Berlari kepada hadiah itu. Haleluya.
Yerusalem kan berdiri. Lanjut, Yerusalem baru, kota yang mulia. Anda kota yang mulia? Jadi kalau Anda kota yang mulia, kenapa mau yang tidak mulia? Cengeng, ngambek, kemudian mudah perasaan, mudah emosi. Itu bukan kota yang mulia itu. Lady jalannya begini. Betul kan? Dijaga betul seorang lady. Tapi kalau perempuan Miss USA kan? Saya tadi berpikir USA hampir sama dengan Uza. Karena memegang tabut Tuhan makanya mati. Tapi kalau perempuan USA jalannya ya lenggak-lenggok. Memancing perhatian. Minta perhatian. Minta dipuji. Tapi lady gak perlu minta perhatian. Gayanya pun berjalan, orang langsung memuji dia. This is a lady. Ini baru wanita yang mulia. Yerusalem baru, kota yang mulia. Turun dari sorga, penuh kemuliaan Allah. Siapa dia? Seorang yang dilahirkan kembali. Oh, pandanglah Yerusalem yang baru. Terus, lihatlah Yerusalem baru. Oh, kulihat Yerusalem baru. Oh, kitalah Yerusalem baru. Jabat tangan satu yang lain. Anda Yerusalem baru. Kita berikan tepuk tangan bagi Tuhan. Mari kita bangkit berdiri. Haleluya. Praise the Lord. Thank you Jesus. Glory bagimu Tuhan. Praise the Lord. Thank you Jesus. You hear it every day on the radio, on the television, when they're interviewing these signs. They say there's not a thing to hinder this world from being blown up at any minute. It just takes a good drink of vodka, and they'll pull a lever, and that's it. Hurry! The message is urgent. Hurry, escape! Run for your life! Get out of it! Come out from this modern Babylon. Get away from the walls. Can't you feel something tugging at your heart? Saying, you know, God, if there ever was a time that when and now and a heart that I run for your life, dear friend. Run for your life. Oh, Pentecostal. Run for your life. There's just a little time left. It's later than you think. If I never say another word from this pulpit, remember, run for your life. It's later than you think. I feel the Holy Spirit on me saying, say it again. Run for your life. It's later than you think. Dan tiba waktunya panggilan terakhir akan datang. Dan pastikan adalah kota di mana Yesus memperoleh tempat dan tinggal di rumah. Sehingga kemuliaan Allah memenuhi kota tersebut. Haleluya. Karena adalah kota itu. Dan hanya ada satu kota yang diberkati. Yaitulah Yerusalem. Dan hati kita menangis. Nehemia menangis, Ezra menangis, orang-orang Israel yang sungguh-sungguh menangis ketika mendengar Yerusalem menjadi puing-puing. Pintu-pintu gerbangnya terbengkelai, bait suci runtuh. Hati mereka menangis, hati mereka menjerit. Hati mereka
sudah memutuskan, ayo kita pulang. Kembali Daniel berdoa, berkabung, mencurahkan abu ke atas kepalanya, memohonkan pengampunan atas nenek moyangnya, atas bangsanya, atas dirinya sendiri. Dan Tuhan dengar doa dan Tuhan bawa mereka pulang. Dan coba teks lagi. Anda jangan berpikir bahwa kota itulah kota Yerusalem. Itulah Anda. Itulah Anda. Itulah saya. Ketika Anda melihat hidupmu nggak beres, bait suci porak-poranda, tembok-tembokmu runtuh, pintu-pintu gerbangmu berantakan, Anda nyaman? Tubuhmu masih di pembuangan. Karena tubuh orang berdosa. Inilah tubuh yang berdosa. Tapi yang di dalam, Nehemia. Yang di dalam, Ezra. Yang di dalamlah Israel sejati. Dan ketika Israel sejati melihat tubuhmu tidak mau turut pada firman Tuhan, tidakkah sesuatu jeritan tangis? Berdoa dan mohon, berkabung, memakai pakaian kabung, mengambil abu, mencurahkan ke atas kepala. Tuhan ampuni tubuh yang berdosa ini. Aku tidak ingin bait suci terbengkelai. Ada amin. Ketika Anda melihat tubuhmu tidak mau taat, tubuhmu tidak mau merendahkan hati, tubuhmu tidak mau melakukan firman-Nya, tidakkah Anda menjerit yang di dalam? Menjerit dengan suatu jeritan yang ilahi. Perbaiki Tuhan. Rontokkan semua arogansiku Tuhan. Rontokkan semua kesombongan dan keangkuhanku Tuhan. Haleluya.